Si Janggual Marturiturian, marjudul Pusangko ni Ompunta Ponggol na Parjolo. Ia gulamo i tutung da inang, manang ingkon tore i saoksaok, gogo soara ni amanmian tu niolina i. Pinahanan pe bibi laho gadishon do rentengna i, ndang laho allangon sambing songon i. Tu dakdanak i pe, unang ma jotjot tuleon, so tung baro imbulu on annon. Na remengan ho nian, on dope hea hinobola renteng ni bibim nunga rarat hatam. Hape molo manuhor tuak, lalap do so diboto ho mangkolit. Apala binuat renteng ni bibim tolu nunga rarat ungutungutmu. Dibalos naimian ndang olo talu ibana. Asing do molo tu tuak, na padao holso do i pasonang pingkiran. Pasonang pingkiran ma ho, sidalianmu do i. Sai godang hessekmu. Molo pasonang pingkiran, boasa jolo sai ingkon martugaran ho asa mulak tu jabu. Songon i do tutu somalna ama naimian. Molo dung mulak sian balian botari, pintor hatop do dipabara horbo dohot bibina. Hatop ma martapian dohot mangan. Dung i pintor engkolonna ma karetana naung buruk i humalaput laho tu lapo tuak. Alai molo hurang hepengna, niolina i do tong tultulanna. Naimian do sitiop puro. Gogo ni uma manang tuhor ni pinahan, manang tuhor ni renteng ni bibina i, ndada hea i tu tangan ni ama naimian. Sude do tu tangan ni inantana i dipasahat. Alai ingkon sai patangkason ni amantana i do i, naung sadia ditiop inantana i tuhor ni renteng ni bibina i ganup ari. Tutu, tangkas do dibaen ama naimian inantana i do gabe sitiop puro songon parsonduk bolon. Alai unang sanga silap paretongan, so tung marbureteng ama naimian. Lam muse maol naimian mangalehon laho pasituak. Bah, pintor olo do simbor. Di lapo ni ama Desmond do inganan parmituan ni ama naimian ganup ari on. Jala molo lewat naimian sian i, sajolo ni lapo i, pintor sai mengkel do ibana. Ai adong disi disurathon sikomatu, hira hata Jepang. Di toruna i disurat muse kompol caleg PBDM. Manang aha ma lapatanna asa disurathon balga songon i di lapo i. Hea do sahali disungkun naimian, aha do lapatan ni suratanna i, ninna tu amantana. Sikomatu lapatanna siang kopi malam tuak, ninna ama naimian patorangkon tingki. Gabe mengkel naimian. Toho do tutu, ai sian mamuhai manogot, tes dohot kopi do di lapo i angkup ni lampet. Alai holan nunga botari, pintor tuak ma nama diparade di lapo i. Molo kompol caleg PBDM, ndang na mandok pangkat ni anggota dewan sian partai politik i. Na dipajompok do i kompol i, lapatanna kombur politik. Molo caleg, lapatanna catur dohot leng. Alana huhut do di lapo i marjuji angka dongan manang marleng. Molo PBDM, lapatanna parutang busuk dilarang masuk. Jadi molo dipaganjang merek sikomatu kompol caleg PBDM, paganjangkon siang kopi malam tuak, inganan kombur politik marsatur dohot marleng. Jala parutang busuk dilarang masuk, i ma lapatan ni, ninna ama naimian. Gabe mate mengkel do nian naimian umbege hatorangan ni amantana i. Ndang hea nian so dilean naimian molo mangido amantana i. Alai ingkon jolo sai marungutungut do i jumolo. Dapot roha ni naimian do nunga loja amantana i mansari, ndang suman tutu hatinggalan sian donganna ama. Boi markombur dohot minum tuak di lapo. Alai unang nian pola sanga sampe tenggen asa mulak tu jabu. Ianggo hatam damang, laho pahimpuonmu do tuhor ni renteng ni bibimi. Hape maningkati sipatu ni anakmu pe so ina ma maolna. Nunga maribak ngangang songon baba ni buea. Alai sai alo do roham molo naeng tuhoron na imbaru. Hape molo tu tuak, tung so boi do marpaima ho apala sadari. Ninna na imian marungutungut, huhut manurdukkon hepeng tu amantana i. Jadi laos manggom au di jabu ndang boi tu lapo. Muse tu ise do jaloonku hepeng molo so tu ho paribakku, inanta soripada sitiompuro na burju. Ia mengke jolo saotik. Unang gabe patirutiru simatuami holan na marungutungut, ia laung apala namborumi. Ninna ama ni mian huhut mengkel laos habang tu lapo. Tutu apala boru tulangna do antong ripena i, i do asa sai olo margait ama ni mian. Di sada tingki mandogot i songon na tarhipuhipu ro inongna Ompu Ronggur tu jabu ni ama ni mian. Nian ndang dao jabu nasida, holan marholang opat jabu do daona. Alai dung mabalu 5 taon na salpu Ompu Ronggur, maringkot do anakna ama ni mian manjae. Ndang hinata, ai ro sutu tu Ompu Ronggur on dohot na imian molo rap muruk. Gabe ndang boi marngik ama ni mian mangalusi molo sanga rap duansa inongna dohot ripena muruk dompak ibana. Jadi tumagon ma manjae, tubu ma roha ni ama ni mian, gabe munsat ma imana sian jabu ni inongna i. Lima ianakhon ni Ompu Ronggur. Siangkangan ma Ama Ronggur, karejo di Papua. Sipaidua ma Sintong, PNS di Medan. Boru na siangkangan Nai Minar di Surabaya. Boru paidua Nai Marlinang di Jakarta. Nunga denggan ngolu ni gellengna i sude. Holan ama ni mian do di huta mandongani Ompu Ronggur. Alana holan tamat SMA ama ni mian, ndang olo be imana marsikola manang mangaranto. Tibu ma muse imana marhasohotan tu boru ni tulangna i. Tuson jolo hamu padua, adong ringkot naeng hutangkasi tu hamu. Ninna Ompu Ronggur, huhut dipahundul di karosi tardas jabu ni anakna i. Ai aha inong, songon na hosop huida bohim. Na hurang sehat do ho inong. Ninna na imian lomos manungkun namboru simatuana i. Tangihon hamu na dua jolo. Burju hamu, unang margabus. Nunga saminggu sai hubarungkar sopo an. Hudiori sahat tu ginjang ni songkor. Nunga hutingkir sude, hudadabi. Loja mandiori, ndang dapothu. Ninna Ompu Ronggur mandate. Silongangon ama ni mian dohot na imian, ai ndang hea songon i Ompu Ronggur, songon na mandate mangkatai. Aha didiori ho inong, longang ama ni mian. Pinggan pasu, tadingtading ni ompunta na hinan. Mago, tarsonggot nasida na dua. Mago pusakho sian jabu nasida. Gabe dohot ma nasida busisaon. Marsiberengan ala songgot rohana. Nunga ingkon gabe singkat mabarbar na masa i tutu. Guntur ma annon nasida na saripe, molo toho do naung mago pusaka ni ompuna i. Ai tung parlobian do tutu riting ni natuatua on, Ompu Sironggur on, molo sanga sitik rohana. I ma sada hinabiaran ni ama ni mian. Mate ma au. So tung amantangkon do naeng na manangko pinggan pasu i. Manigor songon na i ma ro tu roha ni na imian. Ai biar rohana so tung ama ni mian na manangko pinggan pasu i. Buni do hubaen di ginjang ni songkor i. Hutungkus do muse dohot parrasan. Jala huhungkupi dope dohot goni angka na buruk. Ninna Ompu Ronggur gale. 6 bulan na salpu ditilik Ompu Ronggur dope ninna pusakho i di ginjang ni songkor. I ma loteng panimpanan ni eme Diida tangkas dope disi pinggan i. Ndang tung ise panangkon bota i. Hape boi mago. Ingkon parjaeanna ma on molo sanga manginsombut sahala ni angka ompunta parmago ni Ompu Sangko i, ninna Ompu Ronggur. Hira-hira ise dituhas inong mambuati haroa? Nanget disungkun Naimian. Hehe, pola ma dao dipingkiri ho. Ndang tung ise manangko i, ia so hamu angka gellengku, ninna Ompu Ronggur hatop diserbeng tu ama ni Mian. Manigor hatahutan ama ni Mian. Holan di inongna mago pinggan pasu pusako ni ompu nasida sian songkor ni sopo. Jala pintor asing muse panerbeng ni inongna i dompak ibana. Ia unang pola songon i pamerengmu tu ahu inong. Ndang ahu mambuati, palias ma. Nda tung tangkon pusako ni ompu niba, ninna ama ni Mian. Molo ringkot di ahu, ba nanggo hupaido tu inong. Alai ndang manigor porsea Ompu Ronggur tu hata ni anakna i. Ai molo dipaido ho hian pe antong ndang laho lehononku i, ninna Ompu Ronggur sulpak mandok hatana. Alai porsea do ahu ndang tung ro anak ni huta na asing holan laho manangko i. Jala muse, holan hita na saripe do umboto na adong ugasanta sisongon i. Mirdong ama ni Mian. Mohop muse ate-atena umbege pandok ni inongna i. Tangkas do diboto ibana lapatan ni pusako tading-tadingon ni ompuna na hinan. Nunga marratus taon ninna umur ni pinggan i. Marsundut-sundut sian ompu tu ompu. Jala pandok ni jolma tung so ngernger be nuaeng arga ni pinggan pasu. Alana angka parluar negeri barani do ninna manuhor timbo arga ni sisongon i. Pinggan pasu i ma pusako ni halak Batak. Pinggan sian tano porselen antik naung marratus taon umurna, jala diparo do i sian negeri Cina. Molo saonari barita i nunga marratus juta arga ni sada pusako sisongon i. Adong muse mandok marmiliar. Alai di na mandok i ma tohona i. Somalna ndang piga halak Batak na olo manggadis pusako ni ompuna. Ai tubu biarna gabe manginsombut do i mambahen jea bolon molo sanga digadis tading-tadingan ni ompuna. Na uju i najolo dipangke angka raja adat do najolo pusako pinggan pasu on molo toho adong ulaon. Adong mandok marhagogoon do pinggan pasu on. Adong tolu ninna ragam ni pinggan pasu mangihuthon hagogoonna. Adong ma sada na boi gabe penawar mangubati rasun. Na paduahon boi ninna mambahen sipanganon gabe ndang olo bari. Na patoluhon boi dibahen patabarhon aek na assim gabe so marsira daina. Alai sude i tong ma mulak tu na mandok i. Songon dia tingkosna. Ianggo sitangkasna tung so diboto ama ni Mian do ala so hea dipangke nasida pinggan pasu ni ompuna i sian na uju i. Di angka na tongtong mangargahon jala pasangaphon ompuna marhite tading-tadinganna, tung jamot do bahenonna pusaka. Jea bolon do dohot haurahon dihilala molo sanga mago pusako ni ompuna. Manigor sura-sura na so denggan do na tubu. Huhut gabe umpama ni deba ma molo agoan sada keluarga pusako ni ompuna. Adong do deba na mangalapati na masa songon i gabe patanda haroro ni bala, mara dohot angka abat-abat di pomparanna haduan. Sandok molo sanga mago sada pusako ni na saompu, nunga jea bolon i di nasida na saompu. Ala ama ni Mian do tading di huta, ibana ma tutu situhason parjolo parmago ni pusako ni ompuna i. Ai mangaranto do sude haha dohot ibotona. Sasada ibana do tading di huta. Pintor dao do dipingkiri ama ni Mian dohot nai Mian. Mardomu muse, nunga diboto natorasna i tung mansai ringkot hepeng di nasida na parpudi on. Naeng manggadei hauma ibana, jala nunga digarar i satonga, jadi tarutang dope satonga nai. So tung dituha sinongna i ibana manangko pusangko i laho gadisonna manggarar sidor ni hauma i. I ma ro di roha ni ama ni Mian.